Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Ariko yiranye n'imbwa ndi kubona hariya se yanjyanye kirakasha. Usanzwe tubizi hano turi mu makuru y'imyidagaduro, ibinyamakuru byaciye ibintu. Mujye gushaka ibinyamakuru byo kuzajya barasetsa cyane, bari abahungu bararenze. Hari uwitwa Sedi, Binyoni, Nkuba ndetse n'abandi benshi. Ndago wabyumva ukuntu bari abahungu bagira gutundu tw'utumanyeri. Hari n'undi muntu numvisha ari kwiyita Kirabiranya, asanzwe ari gucicikana mu bantu. Umuhanzi witwa Kirisizi yasohoye indirimbo yitwa Sekoma. Sekoma rero iri gukora abantu benshi ku mutima. Hari n'iyindi ndirimbo ya Bruce Melody yakoze, iyo ngiyo nayo uje kuyishaka. Nkuko mwanzwe mubizi, hari undi mukinyi witwa Mbappe. Uwo Mbappe nawe rero yavuye muri Paris Saint-Germain yagiye muri Real Madrid. Ayo akaba ari amakuru umugezwaho nanjye Sedoro cyangwa si Sedi. Amakuru turi buze gusorezaho ni aya ngaya yuko nimujya kureba kuri YouTube mwibuke gukora subscribe kuri Zeus Media ndetse na Ishime Comedy. Saa tuzongere guhura kwa gatandatu n'izi saa. Ku makuru ajyanye n'umutekano hari ibyebe bijyanye no guturitsa ahantu abaturage bari kubirenganiramo. Ikaba yavuze ko iraza kubikurikirana. Hari umwana w'umunyenganda barasi hano mu Rwanda, polisi yavuze ko iraza kubikurikirana. Ayandi makuru turaza kuyakurikira saa 2. Okay, Momo Pay ushaka andi makuru akurikira Zeus Media. Mike, ndakeka ugiye kumbwira inkuru nziza yerekeranye na business. Asubundi nangaye wowe n'abakozi bawe mukenera kugira ngo mwite kw'icyo kibazo. Umvaze, ngende umukire kandi ndabizi neza byarangoye kugira ngo mbe umukire. Iyo niyo mpamvu nzi neza yuko menya ko n'amafaranga makeya wayakoresha. Nyakubahwa, nk'uko twabitangarijwe n'abanyamakuru, umwana wawe yaje kurasigwa mu gikundi cy'amabandi yari kurasana ku mihanda by'ibindi by'amabandi. Ariko ku mihanda yo mu Rwanda iracyaba amabandi akirasana ku mihanda. Birashoboka cyane kuko nta gace kapfa gusurana n'amabandi cyane cyane mu Rwanda. Yumva ibi neza witonze, sibyo? Indege ya mbere ibuze guhaguruka mu mujyi wa New York tugomba kuba twiyumva. Haramuzisha. Boss, Kana nakubonye mu makeke. Umata. Wewe nakubonye mu makeke. Ibi bisatsi. Aguru. Maze. tutaziranye. Ubona arano muzisha. Yeah. Woho uri muri byabera byarashe umwana wa boss. Kareka. Zonde. Turinde twavaniye ko kubera mwewe nigize amabandi mu Rwanda sinzi ibintu. Ariko bwongeye nta kibazo dufitanye kirahari.
kubera aka kanya tugiye kubwirana. Etse turaza kubaho. Usigaye ni Jafari kandi nawe turaza kumubona. Umunsi ndakwica sha, ndakwica umunsi ntabwo uracika nene. Ijoro rigomba guhinda uko byagenda kose ndakwica, ijoro rigomba guhorerwa irindi. Rero sinzi aho dukora ibishiranye duhanga.
aka nakumwana wanjye